Sana Guzmán cumplió un alto cuarentena durante loro sanulo resinhato. Caso de violência contra gênero resista às durante a pandemia COVID-19. La Lena United sai campeão da taça 12 de novembro. Bem-vindo ao meu jornal nacional. Rafael cumpre auto-quarentena, cara a Sanana Guzmão, assiste jogo final taça 12 de novembro. Líder carismático Kairala Sanana Guzmão ia sábado lorai lorong sanu resin rua fulane mosu ikas ia palco VIP Stadio Municipal Lili hori assisti jogo final tasa 12 novembro entre equipa SLB Laulara contra la Lenok United. Coordenadora geral COVID-19 Ministério Saúde Odete da Silva Vega Sateten resultado médico no teste swab hatudu Sanana Guzmão ho kondisaun diak. Tangne Sanana Beleona halaoni atividade hanesan bye-bye. Hanesan cidadão, mas cumpre a regra sanabe manca. O Ministério de Saúde estabelece por 14 dias e quando a tu libera 14 dias, se então o teste swab negativo, então vamos bele saiona, mudar cidadão, então certificado e bele na hala almoço a atividade que nos ambaibai. Sanana Guzmão compre auto-quarantina e a ninha residência e a Balibar, suco Laulara, a foi em halo tratamento Saudi e a Hospital Militar Gatot Subroto, Jakarta, Indonésia. Sanana Guzmão desloca ba Jakarta ia lorong sanulur sinwalu fula novembro lihusi aeroporto internasional Nicolo Lobato ho avião jet privado equipa cobertura GMN. Caso violência contra gênero resista às durante pandemia COVID-19. Lia Hirakne Hatohusi, representante da Organização Quer Internacional de Timor-Leste, assistente diretora Lisa Andarsi, foi em halau campanha Loron Antivismo contra a Violência sobre o Feto no Labarik e a município Likisa sexta semana. A Lisa Andarsi hateten, tuir a estatística que era tudo, crime Hirakne Barak liu acontece durante a pandemia COVID-19, tamba ema Barak maklako nia serviço. Violência a gênero, mebe a mei hatene durante COVID-19, e o problema é bot, a violência doméstica. E o problema é bot, penhira e a estaria emergência. A minha tene, e a raihoto, la os timotete, mebe e a aslio, a violência, durante estaria emergência. Não mose a problema ho a violência, penhira e a desemprego, e ne problema. Não mais coze e a tua e a álcool e a problema bot. Além da neste segundo comandante município Likisa, superintendente assistente Graciano Muniz Amaral, o suba comunidade Sira e a município refere a te informa a lais autoridade Sira bem hira hare caso rumo nebe acontece e a Sira nialed. Vai a Natal te não for mai, a nessa vai itahalo, kata ida primeiro makasei a muito com a autoridade Sira. Ia componente balo ite se hamutu sei ko hatene ba ite ne komunidade sira o insa tu mantain paz na stabilidade liu ia parte sira ne be maka sai hanesan fator balo hamosu e situação perturbação por exemplo de emser ne be maka fantua sei fo aviso ba emser ne hotu kari anor relato atu fantua diklu ia fatin proprio iha. Segundo, a tua tenemos baita COVID-19 sei lá ou ela ita ia maia lara mesma que ita la senti kat ita liberdade pan vede la e problema mai ve ketahaluha regras de bem mak posai hose organização Saudi mundial nian tinggi aplika na fati durante fulan janeiro to fulan novembro tinane crime ne beresista ia pentel município Likisa. Hamutuk atu sura limanulu resin rua, husi numero ne violência contra gênero hamutuk atu sidasia. Anisetu Leite, GMN. Polícia Trânsito prende kareta neng no motorizada rua, iha kaikoli.
Polisi seksan transitu munisipu dili ia domingus manane halau pas revista ia kakoli dili postu Veracruz. Ia pas revista ne konsege prende kereta privadu neng no motorizada rua. Motorizada rua ne prende tambah la monta sapa matrikula no la tau spelu. Alendene polisi mos prende dokumentu kereta no motorizada hamutuk hat. Tuir observasang ziemen ia terenu no takatak durante pas revista ne polisi ia identifika motorizada balung halo viazeng lalori dokumentu kompletu no balung dokumentu mate. Tambahnya polisi ya pasa nota infrasang ba infrator sira atau ba selu ya Banku Nasional Komersu Timor Leste ya segunda semana ne hafoin sir lori resivu hatudu ba polisi ya hori foti fali sir ne transporte tuir tabela infrasang ba zeya ba kodiku estrada numero neng bararihung rua tolu la lori dokumentu viaturas seselu multa dolar neng to dolar tolu nulu. La monta sapa matrikula seselu multa dolar sia to dolar neng nulu inklui karta kondusang liu prajus seselu multa dolar sanulu resin rua to dolar neng nulu. Napoleon Xavier, ZMN. Komunidade suku dato rua no Fohore exige eletricidade lakang ia tempo natal. Mas que obra instalação linha eletricidade ia suku dato rua no Fohore, município Covalima, remata ona, mas be komunidade sida bela acesso ba eletricidade. Barada komunidade Covata Roman suai representante komunidade Husi Aldeia Aitos no Loro Kida exige ba parte eletricidade Timor Leste atu fornece eletricidade ba aldeia refere liu-liu ia tempo natal no Tinafo. Tiranare companya cara eletricidade tamam na aldeia Aitos mais ou menos 100% atu ami komunidade Aitos exige liu kemudian liu komda suku datarua aldea Aitos ezizi ba stadu para atu bele mas menos ya 2021 ahi tengki lakang ona ida nama ka ami komda ni hakar rara ahi ba ami aldea ina hotu ona ami senti kontenti tamba aldea mesti ezuladu mes ahi tama antes ne project manager kompanyia Emiva LDA reconhece obra e aldeia rua Nere Mata Ona, rendet parte e detele halo ligação onde fornece eletricidade ba comunidade Nyauma. Contrato ho governo sidau produz, nemak diangkatak ahi sidau belakan. Mas ami hosi kompanya, makne, ami halo Ramata Ona, nen sehingga hosi governo atau suporta ami, ami rasika saya amni osang, halo to Ramata Ona, nebe ami izizi makne. Ahine tengki lakan ona ba komunidade ne par sira bel sinti ona molok festa natal o tinam fone sira bel sinti ahine na roman nebe governo atu selo amine atu ap tinang oinga tinang hira mak selo mos ne depende ba governo ona kondu produsona karta ide kontrato ho amine. Hahu ia tina rihun rua sanwesin hitu tu agora, komunidade aldeia Aitos, suku dato rua, no aldeia Loro Kida, suku Forem, sidauk heta na sesu ba eletricidade. Diretor Escola Católica Paulo VI, Padre Luiz Bonaparte Hatete, Timor Oan sai atang na fatin iha nena saun rasik. Assunto nem hato ohu si Padre Luiz Bonaparte iha ni intervenção iha cerimônia graduação ba estudante pré-escolar Paulo VI domingo ne. Padre Luiz Hateten, Timor ne escola atubuka serviço, mai ben nunca hanuin kuna ba escola atubuka osan, tan ba buka osan ne la osde tatu serviço tuir ema, mai be buka osan ne mos belesai naim ba serviço ne rasik. Nunca hanuin kuna ne angkatak, escola hotu atubuka osan. Tamba buka osang nene la oset pa servisu tuir ema. Mai buka osang ne bele saimos nai ba ia servisu ne dun. Ema estranzeru magbarat mai bele sai nai ita mak atam ba nafati. Ita ma deng independensia, ita mak uhung ang, ma ita mak atam ba bebe, ba ita beik kela de. Haudrane kualia ita beik kela be, hela de tab haumus timor. Neduni, ba ita hotu, ba ina mansira, ahu kesali uan sirne, bele tau buka basira ia bizaung ida. Bizaung ida, oi nusa, bele buka moris ba iha anglasi independentemente. Kita kria mental ida nebe mental simu subsidio, mental simu seida, simu buat oi sira, buat sirne simu subsidio. Ane sampali ita povune, povo nebe pengemis. Eduni, tem que sair mental e também mental na imbaita ne a ita ne rain rasi bele hatene ukung ang ida ne kata independente la os dependente
Amu Luis Mosfo mensajen bai mahotu katak. Edukasaun e prosesu idane be hakarak duni valoriza kon ba vida emanian hodinune e mahotu belekair prinsipiu ida katak timoroan maknain baraine. Efizenia Babu, Jacinto Fuka, GMN. Comunidade no autoridade local, russo governo, atua de estrada direção aldeia Rileu, do posto administrativo Remesio. Comunidade atua preocupação, né, tamba tinambara com a condição estrada na beliga aldeia Rileu, do posto administrativo Remesio, grave TBS. Tuir habitante Abril da Costa, estrada na beliga dadão, né, comunidade acesso, né, Inisiativa Komunidade Hodike Rasi Ki Hatinang Ring Rua-Rua Mai Betua Gora Governo Sedau Taumatan Tambah dadang ne kondisang estrada refere grave tebes Hodifu impactu ba Komunidade Atu halo movimentu Tambah ne Komunidade Zizi Governo Hodihadia estrada refere Tambah kondisang estrada refere grave Komunidade Obrigado Tengki Lebadet Sirene Produtu Ba Mercado Hodifang No Baluntula Hokuda Meosu Makane, ami khusus nesene, ami kemak motor tama ceona buat otomis, istaru hanoi tokwa, tama tamba, istaru pele menus, asurene tukfali ami. Se ami dei, ami hanoi, ami ketua zona ami ne forsa lato, atu ketan huto remsiu neba. Kereta mai khusus nebe bra ami tula, kereta mai ladi tawa ileba ya ami kabas, lebo voli huto rili, toba bostu remsiu, atu mane be nebe, balu ihe kuda, Honete kura balole kura hakluluk leba. Populasaun iha aldei rileu ne nenia muris ne senti lane sanfali ukuanda hane sanfali uluknia. Tamba atau hakat pa diline aras katebes tamba istrada ne. Sekarik ami hansan ami halo ami ne kontrovisan ami halibra ami ne komendada ami kera sikteona. Ne hansan ami fotul intan ba istar. Ami ke estrada ne. Ami la khusu hansan asuransi han rumah hosi istadu. Lai. Ne ami kontribusaun neve aldai rileu honia komunitas derasik ami parparami ne han. Pois feto tein mane ke estrada par media amehriha Hatamba preocupação ne administrador município Aileu Zontil Manurego Hatete nuda representante governo central resista preocupação hirak nehotu mai beho impasse político e railaran dificulta plano ser nehotu Zong espera kata orçamentos real estado tinan ring rua ronulu resingida bele pasa iha parlamento nacional nune bele responde komdade nya necessidade Estratégia municipal ba medio prazo tina lima to tina sanulu iya tiona maybe to tutu hatene kata ke plan hoto to nebe mak naran estado ne reflete ba orçamento estado orçamento ne mais estado tamane hein kata kung dia sia ho paciencia hein na fatin atu ne loron ruma buat se acontece se acontece hanesa na saun hanesa na estado con certeza resposta laos imediata maybe proceso la hela to tempo ruma resposta ne si mai dune maybe Se tu iten ha cargatu o in kere saban keres, difícil ito an tamba orçamento. Iten estado, iten governo, hareba parte otu tulaus hareba. Maybe, atu atete kata se estrada irene, ne sito sami irene be, maka kria hela distancia ba comunidade sira atu bela seisu ba iha, capital municipi. Antes ne comunidade ho iniciativa rasi ke ho di loke dalan, husi aldea rileu to iha posto administrativo remisiu, quase kilometro sanulu. Aldeia refere ia uma kain hamotuk atus ida hat nulu, ho total populasaun atus neng ton nulu resing ida. Ferri Suarez, ZMN. Di sezedili kompleta ona tinang walu nulu. Durante ninia existensia, kontribui ona buat barak ba povu, hahuhu si luta ba libertasaun nasional to desenvolvimento edukasaun. Relaciona ho idane, ZMN prepara ona reportazen ida, turma ita kompanya hamotuk. Hodi Padre, Hodi Filho, Hodi Espírito Santo, Sirenara. Amém. Religião Católica tama ya Timor-Leste ia tinan riung ida atus lima sanulu resen lima nebelori husi misionário português. Ia primeira etapa ba misal na evangelização
Padre Dominicano Sirahau Uluk Iha Raiketan Oikusi Molok Barai Sira Seluk Iha Timor Leste. Proseso evangelizasaun ne la tamaho fasil tamba Timor wan sira nia fier animismu ne beadora fatuk lulik ai lulik no bematan lulik udar parti ida atu hetan matak malirin. Mai be banjira liurai sira lakon funu governo kolonial ne be lidera husi governador Vasco da Gama taus detu briga Timor wan selu impostu mai be mosrani liurai lokal sira no reino tuir tradisaun katolika kultura europea nian. Ia lorong nat fulan setembru tinan riung idatus siahat nulu, Papa Pio Sanulu Resendrua disi di hari diosese katolika romana iadili, o dihaketakan husi diosese katolika romana Macau. No Papa Pio Sanulu Resendrua, ili sacerdote Don Jaime Garcia Gollard, maksai bispu dahulu kodi lidera diosese dili, hau husi tinan riung idatus siahat nulu resen lima, to tinan riung idatus siah neng nulu resen hitu, nia rezignaan. Nune lidera fali husi Don Jose Joaquin Ribeiro, husi tinan riung ida atusia ne nulu resen hitu, to tinan riung ida atusia hitu nulu resen hitu, nia rezignaan. Nune diosese katolika romana dili lidera fali husi Don Martino da Costa Lopez, nudarat miserdor apostoliku husi tinan riung ida atusia hitu nulu resen hitu, to tinan riung ida atusia walo nulu resen tolu. Ia tinan riung ida atusia walau nulu resen tolu, diosese dili kontinua lidera fali husi Don Carlos Felipe Ximenez Belo, udar administrador apostoliku totinan riung rua-rua. No kontinua fali husi Don Basilio do Nascimento, husi tinan riung rua-rua, totinan riung rua-hat. Ia tinan riung rua-hat, Papa João Paulo II nomia Don Alberto Ricardo da Silva, lidera diosese dili, maibe ia tinan riung rua-sanulu resen lima nia rezignaan tamba moras, nune diosese dili lidera fali husi Don Basilio do Nascimento udar administrador apostoliku husi tinan riung rua sanulu resen lima to tinan riung rua sanulu resen nen. Ia tinan riung rua sanulu resen nen, Papa Francisco nomea Padre Virgilio do Carmo da Silva SDB sai bispu o di lidera diosese dili. No ia tinan riung rua sanulu resen sia Papa Francisco eleva diosese dili. Durante a ocupação na Indonésia, a Igreja rola papel importante para a luta de libertação nacional e Rússia subar resistência sira, no darmos a política interna, no externa, no defende macas violação de direitos humanos, nebe comete Rússia militar Indonésia sira. E a tempo kunan, a Igreja continua a missão de evangelização, no contribui para desenvolvimento educação, saúde no agricultura. Mas que número será nisai as, infraestrutura igreja harito nível posto administrativo no número evangelista aumenta, la significa papel igreja católica nian hotuona. E a celebração missa ba existência tina no alonulu diocese dili nian, nebe presidi husi arcebispo arquidiocese metropolitana dili Dom Virgilio do Carmo da Silva SDB hateten, o existência diocese dili nian badala o alonulu, hamutu ko uma creda serani cristão tem que brani colia lielos. Arcebispo Atete Sarani Hoto precisa muito com uma crera, ou de combate ato corrupção, discriminação, infanticídio, homicídio, nomos selutan, de russi loron solenidade importante, né? Nomos li russi dalan moral, nebe sempre sacerdote siraclaken e a evangelho. Leitura apresenta maíta, drama sira ne consequência, ou imagem sira foi interrona, saída mac moço ba Adão, moço ba Samean. Maromak buka adaun ho di bolu o iha nebe mai be silêncio nia lahatan situação ida nemos da labarak itamos experiência sente la soia to amrike maromak ne kadunan layak bi ta tu rekonyesa itania sala labrani atu hatan babuat nebe tahalo brani halo mai be labrani atu hatan idane mak dala barak mo sa kontese hitania sosiedade me be dala barak kita rona bebe klia fuan disconhecido dala barak kita brani hal hal gruma nebe kontra lei no kontra justice mai be tala brani atu hatan. Representante Sarani Católica Arquidiocese Metropolitana Dili Antônio da Conceição hatou parabéns ba existência uma creda católica nian ia Timor Leste tamba uma creda magmahon no produz Timor Wambarak sai matenek o di Lori Timor sai nação nebe independente. Itabele Hanoi no temi dadamu sirani anaran
Hodi dudu ita legu zohin loran nian makanesan Francisco Xavier do Amaral, primeiro presidente da RDTL. Nicolau dos Reis Lobato, comandante combatente nebe mate, tamba defende direito povo Timor-Leste nian baukun rasikan. José Alexandre Guzmão, e Kairala Sanana Guzmão, comandante e combatente, lidera funo Timor-Leste, toheta nukun rasikan. Namo sira lubun selu, nebe liwona ba mundo selu. Sira ne, resultado obra, igreja nian. Bainhira seminário Nossa Senhora de Fátima, Halotina Limanulo, ereção canônica, halo festa e radare, sira lubun fo testemunho rodidehan. A guerra começou por nós e a guerra também terá que terminar por nós. Nema que lhe assassine be Tomás Correia Matebian, ex-seminarista. João Martins, ex-seminarista. Rosira Lubun, haklake ni hadare e hatina ansira 1983 a 1984. Wainhira Amilubun Mos, ex-seminarista, rodimosimo formação no educação rosa igreja. Igreja Niaknar Bo Tebes e Jornada Timor-Leste Nian batou o com Rassikan. No agora mos igreja halau na fati Niaknar profético. Atu bolo itahotu balia los ba justiça. Sefe Casa Civil Francisco de Vasconcelos nebe representa Presidente da República Francisco Guterres Lolo e ne mensagem aniversário existência de César Dili e Ateten, participação na Igreja Católica Nien e processo de libertação nacional Macas Tebes, filio e a vida educação, nomos formação moral. Solo bot na Presidente da República, o Estado Nianara, reconhece no valoriza contribuição bot hus Igreja Católica nebe halau ni missão evangélica hamutu o educação no formação batimoro ansira li hus instituição sira ne mak maioria líder sira e a resistência timorense simo educação no mos formação con aba moral no ética instituição sira ne contribui makas bahasa kbit ba itania ema sira debe kair ona no sekar helaknar importante ia orang Estados Unidos ia fevereiro loron nen tina rion ida atau sia walnu resensia don Carlos Felipe Ximenez Belo berani hakerek ba sekretario general punu no husu referendo ba Timor Leste o espiritu resistensia timorese nian ame mate dadang ona no dar povo no nasau. Apelo idane mono ba cristão sirane larang iha nação bara. Nune ajuda frente externa halo serviço hudi hasa solidariedade internacional ba povo Timor-Leste. Lalak bot sirat seluk tan us igreja katolik acontece iha loron San Luis en Rua fulan uturubu tinan rihung ida walunulu resensia. Ba inhira amu Papa João II. Visita Timor-Leste no decidi fosai informação com a situação e a relaram ba meios de comunicação mundo tomak nian. A halo que dane hatudo momoso na kata Igreja Católica, la kohi povo Timor-Leste halerik tan. Bispo Diocese Maliana Dom Norberto Amaral mos acrescenta celebração existência Diocese de Linian Badal Walo Nulo, celebramos a existência na Infeto Imaculada Conceição Nian, nebe sai mahen basarani Diocese Dili. O 4 de setembro ne ita hasezan forma Diocese de Ketak honinia primeiro bispo Dom Jaime Garcia Goulart. Iha 4 de setembro 1940. Hoje ita celebra 80 anos. Memória de sei tare dia kita história ida ne ita no ikile fali bakotu memoria ida ne ita hahu buat ida sempre hofunu ohin loron ohin loron i 80 anos koto ba Don Jaime hone padre hato lima de tune ohin loron sim hate ke mai ihane dili nian de na konu bukan main gila itu.
satan hati ke bawah madre sih manu pumbu mak revrew ekraik nih bang. Netamba sa grasa marom mak nian deh. Tamba grace nih marom mak nian, marom mak selori nih satan, hoti ija timori dene iha naifeto imakulara konsisau nih mah. Nedoni inan ida nabe si tau mata nafatin bani uan sirahut atu ita bele mori si dia tuir buat nabe ni uan si jo sanorin bai hita nedoni hori dia hori igreja katolik timor leste iha rai timor ida ne au karak dean ba seran isi atomak hosi tutuala bato ekusi hosi atawuru batunto betano ita mesak maun de ita mesak peton de tamba ita iha maun ida de Jesus Cristo representante Santa Sé e Timor Leste Monsenhor Marcos Prisimos hato felicitação ba existência de Sese de Linien uri fosai mensagem Papa Francisco nebe husu Igreja Católica na fatin servi sarani sira hodia com muito respeito senhor primeiro ministro pedimos un presente di anniversario per questi 80 anni, che sia applicata a concordata, che nel suo articolo 21 garante aos missionários o visto di longo prazo per servir e doar a sua vida a este povo, a este país. Questo foi già concedido na assinatura da concordata pelo primeiro ministro de Timor-Leste, ratificada a unanimidade pelo Parlamento Nacional de Timor-Leste. Ainda não está aplicado. Eu sei que o senhor primeiro ministro está empenhado em primeira pessoa para que isto seja cumprido. Conheço o seu empenho pessoal e também do presidente do Parlamento para buscar caminhos para a aplicação deste artigo tão importante para os missionários que dão a vida para esta igreja e para esta nação. Peço a sua ajuda, senhor primeiro ministro, para que este resultado possa ser alcançado pelo bem da igreja e do povo timorense. A celebração da existência de Sese de Linian será iniciada hoje a tua igreja continua a bela formação, educação no moral, não é será iniciada bela respeita malu, no adome malu, tu ir Cristo nia nodrin. Hoje na fata em Baamo Bispo, na Lurco Madre Sira, baturar se a toma, que a tu serviço a muito com essa desenvolvimento, e ter na rai, Timor Leste, na igreja, o teu talá sua cidia, ba futuro abandarua. Parabéns, parabéns, Baamo Bispo, de Sese de Linian, o madre padre serhuto no serviço e Timor Leste. Tenho desejo ba uin makne. Antu dia seze de ne bele sucesso liutan progresso liutan, o inhire e contribuição husi parte hututu. Husi hierarquia igreja nian, husi autoridade sira, no mo husi sarane sira bai bai. Dene ite hututu tenho desejo ba uin hakara katu bele toiha centenário, 100 anos, igreja bele ia diocese dele bele buras liutan, foi mne fiar e moris ia unidade ou progresso nelara. Que dene fura que tam agora dene. Tam dene han 100 anos, graças a Deus, diocese dele ato bele retan tinha um emba pro plano 20 anos ninha para ato bele sai 100 anos ba tinha um emba. Tinha votos parabéns. Ao parabéns barak ba diocese dele, bele ado ninha aniversário ba 80 anos agora. Arquidiocese Metropolitana Dili oras ne dadaun haturan ia superfície teritoriu kilometro kuadradu rihung hatresen o total populasan residente hamutuk ema rihung atus nen resen usin numiru ne katoliku hamutuk ema rihung atus lima resen total paroki ia Arquidiocese Metropolitana Dili hamutuk tolu nulu no centro pastoral atus rua ruanulu resen hat o padre diocesano ia 50 resen tolu usine padre fonsira ne beho idade ordenasan usitinan 5 makraik ia 90 resen ida ai lulik religioso sira ne besimu provisan husi diocese ia 90 resen tolu nune padre sira ne beativo ia arquidiocese dili hamutuk 80 resen 5
Quirino dos Santos, Lamberto da Silva, Ziemen. Telespectadores, turma acompanha a informação balo em espaço comercial. Timor Scratch. Timor Scratch é um negócio de Rússia e Teri Lotri. Nudar Companhia NB estabelece a atividade de negócio e a Timor-Leste desde Tinan Rihun Rua Sanulu Resinhito. Atividade halai e a área lotaria especificamente e a cartão Rashpadinhas ca cartão Coir. Timor Scratch e a produto Hanesan Turmene. Cartão Golu hofolin dólar americano centavos Ruanulu Resin Lima. Cartão Lafayek hofolin dólar americano centavos Lima Nulu. Cartão Mehi hofolin dólar americano Ida. Governo Selafo apoio orçamento para uma lista de beharia material construção moderno. Lia Hirakne Hatohusi, diretor executivo Comissão Nacional Timor-Leste da Unesco, Francisco Barreto, Bahira Halau, validação levantamento dados para uma licenciada e apoio administrativo, Viqueque, município, Viqueque, sexta semana, né? Tir Francisco, uma licenciada, né? Precisa de originalidade, Husi, Beala, Sira, Nune, Beleformata, Malir, Mbanya, Zeração, Sira. Bahira, uma lista de BMK e Halo, no usa material moderno. Nós sira o engenheiro está uma proposta para ter o governo, o secretário de Estado de Arte e Cultura, né, significa que o governo sei lá o apoio. Também, requisito ainda, mas o engenheiro tem que ser usado em material, até for valoriza para ter o beala ser o material local, não se usa, e o tempo passado usado em material local. A autoridade local seria posto administrativo Viqueque Vila considera programa validação numa lista ne de Actebes, também estado a cargo valoriza uma lista antimornian, nebe beala sira, husi que ela baseração continuador sira. Claro que a tecnologia, também ne atu preserva a itene cultura e turma a cargo atu desenvolve a itene cultura ne, bawe. Esforço maka na fata info informação, baia chef sucurua nebe que será o submete ser darus, atu ne tempo barak ser ver submete darus meia. Dari Malaysia yang saya post. Ida ne bahau, hau orgulio buat, obrigado ba estado ne be maka tau matan dia ba itenya mualisan sira. Mesmu itenya be ala sira uluk hari, hau ini sativa rasik, sirnya lisan sirnya toman sira lulik sira ne be maki ya. Hanoin kata kelai he marumah tu tau matan mai be nife ni haduni estado rekunese valoriza duri itenya tradisi ne tradisau ne be maka ne be bahau. Program ini nih dia klos. Kau nih syukurasi kuaze aldea hotu, foti hotuana, darus hotu, Malaysia hotu, naran iya hotuana. Hamutuk tolunulu resinsia Malaysia, ya nih suku. Suku maki aldea walu. Tuir plano program validasau nese kontinua ba posto administrativo hat makanesan lak luta osu watu lari no watu karbau. Abraão Amaral, Juvial da Costa, Ziemen. Associação Comércio e Comunidade Chinesa Timor-Leste realiza a Assembleia Geral, rodeadia de clutan serviço e a futuro. Assembleia Geral e Associação Comércio e Comunidade Chinesa Timor-Leste, KACCCTO, realiza e a domingo semana. Assembleia Geral e o objetivo rodealibur, membro ACCTO, nebe makola parte ona e a organização ne, rodealibur hamutuk opinião no sugestão, Hodi halo konklusaun no hadia dia kelutan servisu sirane be atinji ona ia tinan rua bakotuk no kontribui ideas ba planu atividadi nebe ACCTO atu realize ia tinan oin mai mebe ia assemblea geral ne presidenti asosiasaun komersiu komdari sinesa timoroan ka ACCTO Kathleen Gonsalves apela nafatin ba membru no struktura tomak atu ia spiritu unidadi hodi desenvolve no hamoring asosiasaun ia sosiedadi nelet. Okay.
los Assembleia Geral ne halau ia tinang kutuk mai bela konsege tambah COVID-19. Atividade Assembleia Geral ne hetan partisipasaun usi representante ambassador Sina ia Timor Leste, struktura ACCTO no membro sira hamutuk atus hatresing. Tito Livio, GMN. Estudante pré-escolar Paulo VI hamutuk senuluresi ensimo graduação. E loran sanulurese tolu fulan dezembro tinan ne Fundação São Paulo Escola Pré-Primária Católica Paulo VI realiza tan graduação ba estudante pré-escolar sianulurese. Diretor escola Padre Luiz Bonaparte Hateten fo obrigado ba inang aman sira tamba oan sira hetan oportunidade hodi simu graduação. Prepara imi atu graduação ida tuir mai tampan. Neduli obrigado ba inang aman sira. Apo ba iya alin sira ne susarituan. Obrigado no parabéns ba ina man sira. Tani uan beli oportunidade hetan grado sang idane. No orgullo labarik sira nia bak orgullo ina amang nia. No dia suksesu uan sira nia bak suksesu ina amang nia. Ne duni parabéns. Coordenadora Escola Lucinda Maria dos Reis, usuba graduado sira, atu continua tan sira ni estudo, hanesan estudante sira seluk. Awan po ensino ne, teike halutui mapati aifati nebe, kolega sira, bin sira, maun sira ulu, baru agora escola ejecutual, baru ia nebe-nebe le, ini mo, teike hanesan ne. Jarema, Rosa Lucinda Hakara, Nikikua mati, Nikikua, my ben, ini teike larang luar. Ini hanesan aku telah timur minia. Ini hanesan aifuna ngari, agora tatau, ina aman sila kuda, mai ami profesora sira ami rega, inunemos bagoi nafati. Atumune, ini teike berani, koraje bagoi nafati. Nabele dia hotu ona idane pengen patobati ke umar lai. Representante Inang Aman Domingos Soares agradece ba Fundação no Manurin Sira, tamba oferece ona sirni tempo durante Tinambarak, hodi fo matenek ba sira ni oan. Na fati, ba Fundação, ato bele melhora de adiutan, proceso de aprendizagem ane, e continua, mantém saída matia ona, e ano em fom filfale, quanto bem maxirau, ia, e aplica a escola e a cerimônia graduação né halomos missa agradecimento nebe participa husi inang aman inclui estudante sira Fundação São Paulo Escola Pré-Primária Católica Paulo VI foi na graduação ba estudante Badala Ruanulu. Hau husi tinan rihun rua ida to'o rihun rua Ruanulu, no estudante nebe gradua husi escola refere, hamutuk rihun rua atus tolu resin. Efizenia Babu, Jacinto Fuka, GMN. Telespectadores, turma acompanha informação sira com o Bamundo. Indonésia se inicia vacinação COVID-19 e a Tinangoin. Embaixador Indonésia vacina Jawahari Obat Magung Hatete, hahu reung rua Ruanulu Resingida, governo Jakarta se hahu realiza vacinação contra COVID-19 no Seisaya Nesan Centro Regional ba Distribuição no Fabricação Vacina e a Sudeste Asiático. E a entrevista ao televisão CGTN China, diplomata Indonesia ne hatete, Presidente Joko Widodo deklara ona katak, nasaun ne simona vacina Coronavac doses tokong ida ponturua husi Sinovac China. Received in Jakarta, the first. Ami simu ya Jakarta, ingredientes vacina dahulu husi Sina, ne tuir Presidente. Ami sehau vacina saung ne ia tinanoin. Horazaung tengki liulai husi prosesu domestiku. Maybe klima ia Indonesia positifu tambah vacina. Pelo menos lori notícia positiva ba komdadi. Se ne positivo, ema ni Hanoin mos positivo. But the mood in Indonesia is quite positive now. Representante governo Indonesia e China ne HTT, Jakarta halo hela esforço hori sayanesan centro regional ba distribuição no fabricação vacina e a sudeste asiático. So this is the first priority, but at the same time they already started to discuss to make it happen, Bio Farma, the state trading company. Prioridade dahuluk mak vasina saung ne ba povo Indonesia. Ida ne mak prioridade dahuluk.
maybe ia tempo anesan itamos hahu ona diskusaun o insamak atu realiza Real Pharma, empresa pública Indonesia, nebe halo ona produsang vacina durante tinan ruanulu, tolnulu to agora. Tambane tuir hauni hanoin, ia Indonesia bele halo idane, nemak prioridade dahulu. Prioridade tuir maimak, ami hanesa nasaun nebe bot liu ia sudeste asiatiku, nebe komposto husi populasaun tokong atus rua hitunulu. Molokne, Presiden Indonesia Joko Widodo lihusi konferensi ba imprensa online nebe realiza iha Jakarta HTT na saune simona vacina COVID-19 doses tokon ida ponturua husi Sinovac China. Vacina nerasi kalo ona testa iha Jakarta desde fulan Agosto, tambane Governo Indonesia prepara hela atu halo injeção ka vacinação geral. Além de nem governo Indonésia mos prepara rela atu simutan vacina ne, ho total tokon ida pontualu ia inisi fulan janeiro tina reung rua uanulu resing ida no ia fulan ne nilarang, Indonésia mos prepara rela atu simutan matéria prima ho diproduz vacina doses tokon sanulu resing lima no matéria seraselu ho diproduz tan doses tokon tolu nulu ia fulan oin. Ita continua a notícia desportiva. A taça 12 de novembro, a foi em com a equipa SLB Laulara e Rússia Suto Penalto. Equipa Laleno United continua a história e a futebol Timor-Leste a foi em manantan equipa SLB Laulara e Rússia Penalidade o score 4-1 e a final taça 12 de novembro tinangé. Equipa Laleno United nebe lidera o Simon Elitsete a tudo performa nebe diak. Nune Rússia bola falta e a minuto nen avançado equipa Laleno United Elias Mesquita foi iniciativa o de lança Suto. Suto nebe jogador ne lança lori dune resultado a foi em baliza SLB Laulara halo blunder no resulta golo. Equipa Laleno lidera o score 1-0, score ne mantém o jogo primeira parte remata. E a segunda parte, a equipa SLB Laulara nebe conhecido liu ho Makiket Laulara começa a sair liu tan ritmo jogo ho di fo pressão ba equipa Lelenok United. Husi pressão ne lori nun resultado a fo entama e a minuto 5-0 resin rua jogador estrela husi Makiket Laulara João Pedro marca golo ho di muda skor ba 1-1. Ho skor ne equipa rua começa a lona mudança ba jogador inclui tática, maibe to jogo remata skor ne mantém na fatin. Nune equipa rua tem que hakat ba penalidade. Ia penalidade ne Makiket Laulara rende hafuin derrota o skor 4-1. Trenador equipa Lelenok United Simon Elitsete agradece ba jogador sira nebe hatudu jogo diak tebes no aprecia ba equipa SLB Laulara nebe hatudu mos jogo diak. Kami bisa menang tasa 12 ini terutama karena ini turnamen paling signifikan di sini di Timor Leste. Saya serahkan semua kemenangan ini untuk keluarga dari orang yang meninggal pada saat masakr Santa Cruz dan itu kehormatan terbaik untuk saya bisa meraih piala ini. SLB adalah tim sangat bagus dan saya parabéns sama mereka, sama Boa Vista juga karena mereka imbang lawan kami di permainan tadi pada pertama Laleno Leibaus bahwa kedua SLB Leibaus jadi seri ada keadilan dengan seri itu dan akhirnya kami bisa dapat menang di adu penalti. Jogo final tasa 12 Novembro ne hanesan ondra bot ba ekipa rua tamba asisti direita usi lider karismatiku Kerala Sana Gusmão nebe remata ona nia auto karantina durante loron sanulur singhat. Jimmy Fernandes, Clementino Maia, GMN. Presidente Liga Futebol Timor-Leste husi ba governo atu fo atenção ba kondisão estádio municipal de lei. Jogo final taça 12 de novembro entre a equipa Lelenok United contra a equipa SLB Laulara atrai tebes adeptos sira husi cada equipa. Ho kondisão estádio nebe to agora nia reabilitação sidok remata obriga adeptos sira tem que tur ia rai haleu campo no adeptos balung obrigan tem que hamrik ia moru leteng ho di assisti jogo final ne. Tambane presidente Liga Futebol Timor-Leste Nilton Gusmão husu ba governo atu tau tensão ba kondisão estádio municipal dili. Tamba tui regras FIFA nian adeptos sira labele tama tur besi kampolaran. Bem, não é ainda nem itani governante será pela área racina itani condições de infraestruturas lá comora itani adeptos será para tu assistir jogo ida e itani rain mesmo que ele está tendo o único campo no meu bodlio ni condições depois de reabilitação se dá pronto estou em loro mas vê mesmo não é facilidade de nem lá comora itani ama e ita tem que contra regras e tuan FIFA nian e jogos tamba por exemplo aproximação é mania ba campo bicicleta e daí todos os levels existe e futebol mas vê também tem condições, que tem realidade nesse, né?
Ita buka halo na fati, maybe ita mantém ita nin disciplina per jogo lá, roto termina e emo todo festeja se emo kumanang. Ade pro ser nebe emo ni klub kumanang sira festeja. Portanto, ono noi ita ni oku nain sira mos consciente hare situasi sira nesne. Ya ufiar kata kwa moi, qualquer governo ira ni se buka tu hadia condições de infraestrutura sira ne, per depois bela komoda. Desporto ida ita tene desporto ida nível boa tens né anes um futebol e precisa atenção o CMO do si governo os adeptos os clubes ira lo liu patrocinadores ira tu ir observação de men e terreno nota kata porta um balão e estádio monusai tamba adeptos ira ne beatu assiste jogo ne barak nune susar atu halu controlo jogo final ne mos setan participação os líder carismático Karalasan Gusmão presidente 12 de novembro Gregorio Saldanha presidente Liga Futebol Timor Leste Nilton Gusmão inclui presidente equipa Leleno United no clube Siraseluk Jimmy Fernandes Clementino Maia GMN Ida nemak notisia bade sang ohi turmai previsão tempo balorang abang previsão tempo iha Timor Leste Abang ia dili bau kau no suai seudang. Ia oi kusi los palos no vi keke mo seudang. Ia ermera manufahi no aile mo seudang. Ia inaru bubonaru no atau uru mo seudang. Ia nasang Portugal hanesang Lisboa, Porto no Coimbra, seudang. Ia nasang Indonesia hanesang Jakarta, Bali no Kupang, seudang. Previsão tempo basemana ne ia dili. Oheng ia dili udang, tantu ia lorong abang mos, seudang. Ita buat sira belahare fali iha mapa, iha Bangkok lorong semanas, Manila kalawan sena kukung, Kuala Lumpur, Singapura, no Brunei, seudang. Ia nasang Australia, hanesan Darwin, kalohan sena kukung. Perth, seudang. Melbourne, Sydney, kalohan sena kukung. Toba nere, Jornal Nasional Berisang Oeng. Até próxima.